Bueno ntubakithira ni ndio kiona kanya kama neto mathethi ya orobweru ari ni Maureen Komena ngeto Phineas imana na ndeto chaweru da moikamberia da ichuchiongwa tukiambiria ni atinende mukarigiti wa kiama kia Buzz Rutherwa Southimenti John Gekunda na ugite ntuko ya Ijumaa kiumia ki atungeria bwa kiama ki bakethira baika muchemanio ya kwariria murungamo yo kile muchemanio yo nkuruki bakethira nende bakiarira kia itagaria ria kweberia DMK kiogora na kinyanjoki mugambi kire utungeria bwa kiama ki bakiongela no mwankanende uritunguende ni account ya Meru bukethira bukithuja wa mutugikare na utwambiria chio akiaria na andiki banteto mukaririgiti wa kiama kia Buzz ya Southimenti John Gekunda urio kuwatandite na memba ba kiama kiu amwe na bangi ba kiama kia UDA na ugite bota atongeria ba kiama iki kia Buzz bate na thina buru na MCs ba Buzz bara bakuritaniria ngugi na ngavana Kawira Mwangaza indi kiri MCs ba wakiburia bakorwo gitaro kiria kia bakinyiria ubari na kiama iki kia Buzz mawatho jake no mwanka jathikirwe musimamo wetu ni ati kwitha kwina party discipline barabara atongeria bakiama ibaye heshima ria bavuiko ewa ketho kuona nafasi omba kuthurwa ndene ya omba kuona nafasi yeku atakiri mama we wish you well na utokuthura ati tondu mtu akuona nafasi kiri mama ende itoja neni heshima ndene ya kiama gitu kia Buzz antu baba thuri ibakaribia mabiao asa party ikeja kwithira gwitanara na gwatuika tugukaria kiama atongeria bya kiama kuma secretary generals kathuri murungi tawa senator nuntu no rungamirite kiama kia UDA antu bari batigucokwa na twabaringira kura kairi etha bakuthura kiama kia UDA bachokwe naja bachokende bene etha barenda kurungama bari independent kana barenda gwitabia meneu baretire tuthure ajumbe bangi barabageta gukaria ngugire twabathurire Nkoroki Gekunda na amenerete miari aba mabaki mabambazi barabogaga bakengata mwandiki munene wa kiama iki Mugambi Manyara iu ni atumire nya SG secretary general aeja na ultimatum ya 7 days no atara kumaraja na rutigera untuko inya na tutibu gwetha twikinya extent ye gukinya jau utwika tonto no ri mutongeria kiamene kana no ri candidate ukaja go ultimatum ugie kiama kia Buzz kwinga members igwe ensure kiama giki kia Meru na kiki gwata meri bwega na giukara bwega mtori okuga no yete akarite secretary general na tinya official wa Buzz nte kumenya uri murita na capacity riku but we've not had any meeting kana kiuthurano nyake mwetu bangite kurita SG kuto tio menyoro kuga gaturitira SG ari turitira ari u na kire barugera mukano kyo baraka ikire bunge ya Meru DMK Kyogora na munini wa wenjo kimugambi rande kiri speaker wa bunge ya Meru kenda bake biro twanyene twatongeria boni mwandiki munene wa kiama iki Mugambi kire uge Gekunda ne bubu kubukwitha kwina consultations nya muntu agenda gwita ngogera kwenda kurita kinyatha twite gwita na mama ibubu kwitha kiama atisbo kiaja na geshima inkoeregera kwina mushemani Friday je jo atongere bo Buzz na bakarirwa na baja ne reasons ciao cia gutuma bandify mantu ya kiama na ingwitikie gikinyau no mwanga kwitha kurari na some conversations kana miario between utongeria buraburi ndene ya county ya Meru wa Buzz na leadership ya kiama so iwi ni mwaira cietawa consequences cia korega gutu the party line muthiene kiribonde ni betekaniretie MCs na senator wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi ni babati kwithira bakithujo utumiri bwa kigina kia thirikari ya kaunti ya Meru babati kurunga mapara atongeria bakauga barirega oversight niki no mwanka muntu ategwe ngugira kurita na MCs bakwariria muno oversight yesinya babwe ngugi enu no oversight na uju ngenu ngugia we no oversight na tutigukira tukigo oversight must be there no ntubatu turi ayuthi na itu tugwitirwa ngugi kwa ngavana aitikie oversight kuma gicigo mbunge kia Southimenti nkiripotera ndeto cia weru rea kwarietwo ni Mutugi Kare.